iPenhoek Pass ku-N6 phakathi kweedolophu iJames Gcalada neKomani kunye neBuckley East zivuleleke nakwisigadla ngoku emva kokuvalwa ngoLwesihlanu ngenxa yokukhithika kwekhephu elimandla. Phezolo ziye zavuleleka kwizithuthi ezincinane kuphela kuba beqalisa kunyibilika ikhephu. Abaqhubi izithuthi bancediswe ngamagosa ukusebenzisa ezinye iindlela, bambi balindela ukuthomalala kwekhephu ezindleleni. Akho ziganeko ezithe zenzeka apha edistrictini ngokuwa kweli khephu, kodwa into emandiyitsho into yoba iye yaphazamiseka itrafiki ngoba ke kuye kwafuneka kuvalwe iindlela ngethuba bekuhleliwe kuboniswana ngamagosa kusetyenzwa nabezothutho kuqinisekiswa into yoba akho bantu baza kugaxeleka ezingozini ngokuthi bayekwe bahambe besebenzisa iindlela ezi-dangerous. Ithi ke mose yazi xa kwisnow neendlela ziyaba mtyebilizi, so ukunqanda ezo ziganeko kuye kwavalwa indlela eyayivalwa yile sikuyo iPenhoek Pass, kwavalwa neBuckley Pass, nalapho iimoto ziye zadayivethwa abasuka ngaseKomani bephuma bebheka ngaseMiltino kuavoidwa uba makusetyenziswe le route ibivalekile likhephu. Abantu abagqitha ngendlela basaqhubeka nokuzonwabisa kwikhephu esele linyibilika. Sibabuzile ukuba ingaba bayalisabela kusini na ikhwelo xa kukhutshwa isilumkiso semozulu embi. Ewe, siyazilungiselela xa uthe weva usesendlini, kodwa ke xa uve usendleleni awuna-choice, uzodibana nayo imeko injalo, akho nto ungayenza. Njengoko ikhephu lisathe wambu ingubo emhlophe ezintabeni, abahlali baseKomani bathi ingqele eqhaqhazelisa amazinyo isazawuthi chu ngcembe nabo. Since i-weather ingekho predictable, you never know. Because ungaphuma endlini unxibe eshushu during the day, yes. But late at night kuyabanda. So always carry a jacket. Noxa nje imozulu ityhilile nekhephu linyibilikile, kodwa iziphathamandla kumasipala wesithili iChris Hani zithi amagosa ecandelo likaxakeka azawuhlala echophe ezithendeni elindele unongekehli. Ndinguntsiki Noyiya weendaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa ePenhoek Pass ngaphandle kwaseKomani eMpuma Koloni.